bertar jik thapini prime time news thanmang pinili imoni teron pi aprang si bertang jon pen chibajur midam de aprang bertang gungpi arjik thap Surupathar constituency arlokedo Dilip P K Sodera joini Karbi Anglong Autonomous Council at Tumaphan Kirap Kachahang Number Adar Salong Local Mahila Committee Tumpen Sanghan Kiron Asai Dengpon Palok Pastor Ametha Khedat Pen Sanghan Kiron Asai Kideng Birtang Kung PRG Gepit Puthar Birtang Tumpen Chipajur Midam Snang COVID-19 pen kisora Tumaphan Sanghan Kiron Asai Kideng Pon Pusik News 24 Karbi Anglong Pherang ke hin pen Birtang Pale West Karbi Anglong Rongkhang constituency arlokedo Rongpuroi Rongrupat Baptist Mondoli pen ke Japona bang pastora ke hai bapu senterang alangli ametha kia dat pen mondoli arlokedo don lapen ke boyde ara Tumaphan doning koresia Tumaphan kitro na hormu kiron pon lake sanglin pho ingti ilin dali ilin jangthu ilin lapen detol sabonisi Pini labang so jai mek along monduli arlo ke Japon rapet dikon ake hai Washington tiso lapen kongchun bang ake hai Philip inti Qatar PKBA area phai ki thom mai phu ake hai Martin Qatar lapen mai phu barim ake hai Mohan England atum churap chitulun pen mesen pen pachun dun ringti Dongkamukam pen berta pangdakpon digonto terang News 24 Karbi Anglong Number Adar Salong kido COVID-19 pen kisora Tumaphan Sangkiron Pai inquiry ini Surupathar constituency Hawar number Adar Salong Pirthiang Kangpi COVID-19 coronavirus abor gitur penajok India Kang pi lockdown ke paman pona porahut number Adar Salong ki dukela ara sarpi sarpu honghap hongru tikok tiki amekavi anokang thong ara Tumaphan kirap ke pajurpon inot pen sanglen pho adon humri dam si pi pajurpon lo pangrom pet pen don pi ke badonaphan panong si pi pajur dam lo pinyasai patir pipon lake local committee lapen mahila committee atum pen sit siding pon mahila committee pen binarong pharpi kave ingtipi kasang pepi basa piti mungpi phol mili pepi lapen local committee mai phu dakiram terang kongchun bang dai sing be lapen mai phu parim dharmen be atum pen chirap cheto pon si ingsamjen pen pachun pon Bali Pathar pen irai rong pi chirap chetodun pen birta pangdak pon jotno sing be News 24 Karbi Anglong Dilip P Kiso pen kiso ajok Karbi Anglong Autonomous Council ke the kidinga Tumaphan kirap ka chahang mate ka chuning ri hain ko reini Surupathar constituency angkang number Adar sa Hawar Dhoram Singh be arong along longki be sopo Dilip be alangli ningkan surini rakre ke thombaningkan kiso cholong lopen non piniarni anta alangli kiso chepami unjapan ajoda pidi pen taveder lo lapen tangka katuri ajoini puta alangli thanpon Dilip P Kiso ason lahelo akang dogalong arlong dokhok lapen isona bangke abi bong hartik le makiso pusi alangli thanpon Kidamtang ningkan surinya cricket thombaningkan ahut jogot sing TMLA ki dohu difu civil hospital along selang konsi melo puajok hem chuan lo bon tanon nang chiso tudet pen se chilang ida mowe tangka kature ki dukilak pen ajok la sisi kachilang ponjia phan akerap nang pipon thapu Karbi Anglong Autonomous Council CEMEM MLA MP Tumaphan alangli ki son e bang pherang ke humri ponahut berta nang pidun kiduk thekti machilang barsai badelo lasi nang tum sora tum stame ninghang kajun sopen nang dirapte ning samjen poposi ni jordom lo ta tum phanta PMCM tum phanta suris Bali Pathar pen irai rong pi chirap chitodun pen berta pangdak pon jotno sing be News 24 Karbi Anglong Pinia berta lapan sikang toniglo tumit hatmi kardom